KSYC Karbi Student Youth Council Hamphanga Songpen First Inter-School Quiz Competition ajay me kapamanpon. Niphai Thongkep Arni Korkanthi Constituency Kaparlo Longmirjeng College along Karbi Student Youth Council Thihekpen KSYC Dhenta Ghat Hamphanga Songpen Chepatir Piponsi First Inter-School Quiz Competition ajay me kedengpon. Bangso jay me kedeng ponang kok atheke ili Karbi lo Charlie Ausomara tuma phan anso se aprang ke paprang dun thekjia phan puma tha pon pen bangso karjula pen ke thak chepate ajay meg deng ponang kok loputa KSYC General Secretary Edison tok bia hin pen pherang ke theng no ningje pon Lason si non iprang kevang jilang seta bangso jay meg deng pon bom silang lason si puthot bangso quiz competition Karbi Anglong atok ano anseta ke dampen bangso quiz competition padodam ejia phansi chisik ponlo Lapen non puthot bangso jay meg padok pon thuji lake Korkanthi constituency langlok so hawarsita humri dampen bangso karju lapen ke thakmate quiz competition ajay meg padopon po puta hawar ke had youth council general secretary Edison tok bipen ningjepon Bangso ajay mek along aluhiaman pen kachetong dun Longmirjeng College Principal Bibison Tiso, Hawar Kehad Youth Council General Secretary Edison Tok Bilapen, Ari Sangho Rong Kim Terang AGS Minarson Rong PVP Kelan Rong Piatum Cherabdun pen, Bangso ajay mek ing samjin pen pachun pon. Lapen bangso ajay mek along kicheng sianong e kachapalong pon lake, Dhentaghat ME School hinianong e bangke Cambridge English High School lapen ke thom anong e kachapalong pon lake, Dhentaghat ME High School lake thom high school pensi bangso quiz competition ajay mek along chepahai pon lo. Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. স্পিচ যদি আমি শুনিলে বৰ হৈ যায় কিন্তু আমি কিবা ডান্স চান্স হলে আমি কি কৰোঁ আমি সবে চিয়াৰিং কৰোঁ ন সবে ভাল পায় ন জানো সো এনিৱে Dr. Lily Aye Terang P Asian Education Award Chepalong Dun Si Karbi Akhe Aphan Nong Me Kewan Pi Karbi Akhe Ta Khe Kang Thimpu Kachipu Dona Bangke Isi Ning Karong Alam Thibinong Bangso Khe Kang Thim Kachipu Dun Pen Nona Porahut Ke Ongdung Akarbi Pi Akarbi Potum Methang Ke Thekere Penajok Kaprek Adimalong Pen Prek Jam Award Chepalong Dun Si Khe La Pen Long Ria Phan Nong Me Wan Pi Rintilo Lason si Kites Craft Production ahin pen patir piponsi pini New Delhi rong sopia long kedo Hotel Vedanta along Asian Education Award 2023 paman ponlo. Bangso Asian Education Award kapajer along det piadang mate India angbong pen kadokawe bang pharoi sira bang phoke patuma phan bangso award pipajer ponlo. Award ke pajer pon bang pharoi sira bang phokep angbong pen nihang nirep ahin pen setami inora bang phi chepalong dunlo. Labangso Asian Education Award 2023 along Kachepalong Dun Abang Philake Dipu Government College along Assistant Professor Dr. Lily Aye Terang P Aphansi Pipajer Ponlo. Dr. Lily Aye Terang P Bangso Asian Education Award 2023 anong e Kachepalong Dun Abangke Karbi Akhe Aphan Lapen Longri Aphan Thedung anong Messi 1 Pilo. Dr. Lily Aye Terang P along Khe Aphan Kacharli ahin ke Japon mate award for contribution education community anong e mate award si pipajer ponlo. Dr. Lily Aye Terang P alangli kachepaduk lapuson anong e kiwan pithek abangke khe aphansi nong me wan pilo. News report Karbi Anglong News Channel. Dr. Sunny Vinod Lakshmi Rao as ma'am received the award for Best Tech of the Year. Throughout, I would request the clapping should go on. Chokihola Bopong Teron Arong KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachoro Kipi Lakhain Kwara Ponilip MAC constituency ke parlo Chokihola Havar Bopong Teron Arong Kadoka Vedon Thom Kebra Nerkep Sosiatum Ahi Dialong Aningkan Bang Hidi Sai Katiki Apora Hut Langka Dure Lapen Langka Chetang Un Ehai Hoya Kisung ke Pajok Dun Jiapan KAC CM Aning ke Mipen Kerab Dun Det Lapen Langalur Kaselam Pi Lapen Lang Keteng Pia Joine Rong Isiatum Ahin Pen KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachoro Pajir Ponrinti. Kisungahut kethek long pen kedam joy abangke ahok abang phukali bonta kisungahut kethek long pen kerabdun abang phu henlo ahok pet asong japolo.
Vopong teron arong keseng kecengke kedamtang 1947 aningkan pensi vopong teron arong chukim ponlo. Hala soa hut pen pini arni an penang an aratatum abangke inglong arit asai si chutiki pen loksi hem ke choki jun la pen loke pacharli pen chenglok ta sai chutiki pen si chelana ibom lo bon ta penang an ahem tunatum ke hidi ke do ahem tunatum abangke hidi along sok chutiki pen si aningkan ningkan ta ningkan kang thim ki chojia phan chobirti pon replo. Bonta vopong teron arong along penang an hidia sai chutiki ahut kenang sotnai pulote lang henlo. Lang jong si apora tengpen pidunde pulote hidia sai chutiki arata tumabangke asokathe mimidet tahai. Lason thak si penang anaki sung chetong nanglo athe rong isia hidia long langke pon alur jasemet khitia porahut batai langke teng nang penta sung olo. Lasoki sung rong isi chelang pet pen KAAC team Karbi Anglong ke Japon asong Japo mate Karbi Anglong district along kang tu hinai lapen amana peng ke donai aser ang hoy along kang niabang KAAC CM Dr. Tuliram rong hangapan chetong damsi rong sai chotiki akisung alam doan chethan damlo. Athe Karbi Anglong bang kisung kiduk abatai tin khidat pen kerabdun ver inut aning kemia bang phulo non ki khibom KAAC CM Dr. Tuliram rong hangke laso kisung chini pamesi ake joy pen hidia sai chotiki aratatum akisung ke pajok dunjia phan sai deng ponsi Karbi langso alang roy along JCB pen pateng si ni thom aphan kadokave meter stroke ke bak lang alur ka selam la pen lang ke teng klem longlo. Vopong teron arong jibia sarpen chenglok rong isi aratatum KAAC CM Dr. Tuliram rong hangaphan kachoro pajir ponrinti. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Hoptai hini hoptai thom ba cheklo jon nason ende ti apen abang so kiteng tang de lobte niltum methang ahidi akhiti ni tum chekrem dai mhan nilitum unang lo kela kansi lada kansi nilitum lag de ti athema labang so lang teng ge ding lage mitar phokep ne do lasi lada kiteng long pini apor Council Dr. Tuliram rong hang lapen tim Karbi Anglong tum nang kerap dum pot ang tum an kiru preparatif lo ang tum ning ki mepen ni pon akera pen apok lasi nili tum dak chuti fijo arada tum bopong telon aratum alang tum pan ning akrong pen akiru pen kichuro alang tum pan di pajol pan hang na terangke abitung nam han nili tum bopong terong sai chutiki arat hoi pen nang tum phan kiru pajol pon lo nili tum nang chuhang teng pen nang tum kewang apot nasi pini nang le tuma thengno la penang le tuma phan ke hangra nang le tuma thengno lam kaneng je kang tung ke lason hello athe mani le tum ke choro pajir je lam thedu pipon ma blo tang te choro re don e pipon ma blo tang te ni le tum ladak 25 nong ni le constituency ke parlo ni le tum ni le mukhong teron arong arat ningkan ingkoi thong ke ba prang ben na me sai chutiki je phan akisung thipi khangjang pipon ma blo tang te hidi ke lang roi pen ang song se dokok la pen lang ke kai ta me sai chut ki phan iduk dupik lang chu teng je phan ong dung aphong nilitum office pen ne long across do sita me la bang sowar sai bang long pon pe bon ta me pini ning arong me lam mangal son hello ke damtang hiroya prang nilitum ke rap jahang nang nilitum ka chinghon man ke do Karbi Anglong Autonomous Council CEM akahai Dr. Sar Tuliram rong hang alang le long nilitum ke rap ke jahang teng pen alang le nilitum phan kang hon pe ning ke me pen le tum phan ke rab nang pidun si pini le tum ni thom an JCB pen kam klem long lo la pen pini le tum ning theklong so ji theklong lo la pen pining pen bang ke le tum la don thong kep so se arat bo phong terong arat don da me sai chu kilong pe me po la pen lang akhitia posi lang long pe me po posni le tum ning theklong so sidolo la pen aparta me an hakoni le tum chunuri thuji ke churu pen apia kun tum chunuri do thui do lang la JCB pen ke teng chot abang hakola bang ke future aphan ke kali bonda mela se scheme abang government scheme nanglang pon thu theka sonte pusa ko nile tum bangso acha tai pen ke chunari ta me pg rodun thulo la sinile tum alang le phan churu parpik lo alang le ningi me pen le tum phan kang hon pen ang kira du na pola le alang le ke tema kamalo la pen alang le hem tun along an ta me alang le chithe ang so se piding nang la pen alang le ke tema mo ta me ke mang kaman se kichun je phanile tum bo phong teron do anarat pen don thong kep su se arar hoi pen alang le phan hirjume la pen alang le phan arna mangno hai hang pidun sinile tum alang le phan